Pierwsza rzecz jest taka, że to jest spełnienie marzeń, nie? Placzeta, że pierwszy raz czytał za Bajtla w tym 94 roku, jak się w Nowej Fantastyce pokazał pierwszy kąsek. I jak ino, że zaczął cokolwiek robić ze Śląską Gotką, to zaraz było to, że no, ten Pratchett to jest coś, co muszę zrobić. To już super, że to się poradziło, że to się podarzyło. Super, że też że się mógł skontaktować z Piotrem Cholewą, co przekładał polską wersję całkiego Pratchetta, bo naprawdę to była od niego i pomoc tako know-how, do kogo napisać i tak dalej, a też bez niego by w ogóle tego przonio do Pratchettowi nie było, nie? To już jak się rozchodziło same takie techniczne rzeczy, to fajne to, że richtig ta Śląsko-Gotka ma już takie bogactwo, że to poradzi spokojnie pochytać, że nie ma sam moc takich momentów, kiedy trzeba coś od zera wymyślać, jakieś neologizmy się bawić, jakieś takie rzeczy. Ja, roza kiedy coś takiego się znajdzie, ale spokojnie idzie w tego Pratchetta we Śląsko-Gotka Łoblic. Musimy sobie powiedzieć offen, że to jest ta fajna rzecz w robocie przy Śląskiej Gotce. Wiesz, przełożysz Pipi, no to jest pierwszy przekład ze szwedzkiej Gotki na polską Gotka. Grzesiu Kulik przełożył Tolkiena, ja pierwszy Hobbit po śląsku, pierwszy raz Tolkien. Jest Mikołajek z francuskiej Gotki, wow, super, nie? To też pionierska robota. Albo pierwszy komiks z francuskiej Gotki Asterix, Grzesiu Buchalik. To już nie ma ciężko być pionierem w takiej Gotce małej, regionalnej jak Śląska Gotka. Jak ino poradzimy my jako społeczność Ślązoków się przybadać do tego, że czytamy po śląsku, no to tutaj przyszłość je otwarto i nie braknie nam klasyki, bo zawsze coś nowego. Klasyka to nie ma coś zbiór, nie wiem, 150 tytułów i no to jest coś, co jest dużo żywe, to się zmienia. A ku temu jeszcze przecież mamy swoją własną, oryginalną twórczość. To też trochę je i też mogłoby być więcej. Bez to mi się zdarzy, jak ino Ślązoki, zatela Ślązoków zacznie czytać po śląsku, to ten mały taki, niech to się mianuje, rynek śląskiej książki będzie żył i to styknie.